Hallo liebe Leute, willkommen zu einem neuen Video bei Kurdische Gitarre, Tambur Saz lernen für Anfänger und ein bisschen fortgeschrittenere. Heute ein Special mit meinem Freund Imad, weil wir haben mehr als 111 Abonnenten und Imad ist ein professioneller Lehrer, auf jeden Fall professioneller als ich. Er unterrichtet Saz Tambur, Kinder, Jugendliche lernen bei ihm und er versteht was von Noten, weil ein paar von euch hatten mich gefragt, wie spiele ich diese Lieder auf Noten, und er versteht auch Baghlama. Man sieht auch, er hat ein Tambur, ein Saz, Baghlama in der Hand. Wir wollen heute ein Video etwas länger als normal, weil Special, und vielleicht noch ein paar andere Videos mit unserem Freund, Kollegen Imad, und schauen wir mal, was herauskommen wird. Ich hoffe, etwas Tolles für euch, wo ihr die Daumen hoch machen könnt und sagt, das ist was anderes, das ist super, das hat uns geholfen. Ja, dann lasse ich mal Imad allein, ich gehe nach hinten. Ja, lieber Imad, erzähl doch mal, wie hast du denn angefangen? Ja, مرحبا جواري، نعم عمادة، مع مصطفى غلامينا، توازن إيرو على كاريا مع مصطفى جنكيز بكن، بهبرة كار بكن من الشوار لازم به، من البنية تعليقات عدينا، جوار تشكيش بكن. متخصص دست بيكي بتشكي إيش نورة دست يا إتشبي يا راس كم بهدورة من كار بكن، دودة متكفن وارستران هذا إن شاء الله. خوازم از تمامی ویده دست سر ویده علامت اخوان ما مستن بله یک والا یک درگرتی طنبورة الجوري تمام. Tamburata Telekeljeriji Yekstur ne? Ja, jemand hat hier unten auch eine. Wir haben ganz oben die ganz dicke Seite und von unten die dritte, sieht man rot, ist bisschen dünner, aber dicker als die beiden untersten für Baghlama. Das Peki am Trazen, Chuka Hun Hedi Risha Kamel. عجلة النبل أو قل كيباش نورمال بي يعني أنا بيجن أنا فيدا تمامي أم الفيدا كين ما مسلا بس كرماته نحو جاي مثلا أنا فيدا جي أنا أم كارن جي وبجوهر نمشكلي بشكي أم فيا استخدام نك ما تليه دريج علامة دريج مجرد أزت تليه تاني استخدامك خاص فيدا جي أمريشة كي خوا أم الفيرسات ستيتا دستيماني راست جي أم بي كاربين مثلا فيدا مثلا يك دو سي چار بينج إجا أنا عالي بني يك دو سي چار بينج تفدا حردو بهذا مي بهفدوري يك دو سي چار بينج أبيا بر مهم جد سبيك عويدا يك بعلم السر شبوغو سبيكو مرة كاربة تيريش أخوة شوا وأبيام مرة ذكرت خمت أنا مروح حطها دها بجمري يك دو سي شا بين شش عف عش نه ده برمهم هذا تسبيك عواند شبوغو أف دست شب وإراست ببنيك تبع. Also Imad sagt, beide Hände müssen zusammenspielen. Also die Schlaghand, die rechte Hand, Tanazahand oder Federhand, ne, manche sagen Feder, und die Notenhand sozusagen, die Griffhand, die linke Hand, die müssen zusammenspielen. أنا قلت تبدأ بحرد وبهفري جواد به منه دبه حردو دبنيك
beide Hände spielen sozusagen zusammen, spielen synchron miteinander und holen so die Töne, die Noten raus. Ja. Ja, am Karen ana tishki diji am Bejen, am Karen ana صرت هلا بني am Bejen avia يعني 0 1 2 3 4 5 6 بما انه normalerweise 7 و 0 يكن مرة لازمة Nota, bitte. Nach Noten hin? Ja, ja. Was ist da? am Bejen جو علامة عمل normal دوبة Do. دو ري مي فا صول لا سي دو تمام نفساوي تفقر هي حفت علامتين مجدو حياة دو حفتن تمامي دو سي چار شش حفت Kacar kedi beja. Yeah. Do. دو ري مي فا صول لا سي دو Aha. يا دو حردو يكن Böyle böyle. آها. دو جواب دو قرار خوان أبي Ja, was ist noch wichtig für Anfänger, Imad? حري مهم أنا كومبليت أم دستي خوا صار يفرب على اليمين ويه إيطانك دبر داب فرا دبر دي طنك أنا بور مهم كسك جي مثلا قال لك جي طلاب جي عاجزن مثلا أبيا بردي طنقن يعني شو قاسة مجال تنبي طلاب جي بر عاجزن يعني هناك جي مثلا أف دكن فيدا أف دكن فير أف يا شاشتي حر تليكك جي برداك مثلا أنا از جوز فير ليخ منه نورمال از فيا دينم فير normal ja gewoon nicht als dem Sir. Er sagt wichtig, dass man auf große Parda, also die, wo der Abstand groß ist oder wo der selber ein bisschen breiter sind, ne, Blöcke, ne? Und dann die großen, ja. Und dann, das sind die großen. Und dann gibt es noch die kleinen.